Désa Bali Aga dahat wibuh antuk tetamian dresta sané akéh durung kauningin krama. Silih tunggilipun Désa Bali Aga ring Buléléng, pamekas Désa Sidatapa. Désa Sidatapa madué tetamian marupa tegen-tegenan. Panyatusan krama Désa Sidatapa ngamargiang dresta tegen-tegenan ring pura désa irika. Suang-suang krama kapatutang makta tegen-tegenan sané madaging sakancan asil bumi. Dresta tegen-tegenan puniki wantah pinaka rasa suksmaning manah antuk kasukertan jagat sané sampun kapolihang. Tegen-tegenan puniki wantah pinaka dudonan pamargin upacara sané kamargiang ring pura désa irika, kamargiang salami sasih pitung rahina. Suang-suang krama kapatutang makta kalih pesel daging bumi, pamekas marupa pala bungkah wiadin pala gantung. Tegen-tegenan kabakta krama saha kapupulang, raris kabakta panglingsir-panglingsir irika ring pelataran pura désa. Panyatusan tegen-tegenan katur ring Ida Betara antuk kairing sesolahan gandrung sané kabaktayang kalih diri truna irika. Dresta désa irika taler kajantenang prasida ngedautin manah wisatawan. Oh, it's amazing. Here are so many nice people and everybody is so beautiful. And I like this dancing. It's friendly. Krama pracaya yéning antuk aturan marupa daging bumi punika, jagi ngicén kasukertan majeng krama Désa Sidatapa. Yang sudah menjadi krama Désa Adat Ngarep, wajib hukumnya untuk ngaturang, mempersembahkan tegen-tegenan ini. Kecuali orang yang cuntaka tidak bisa hadir pada saat hari ini. Pak, ini nanti diapakan, Pak, dari tegen-tegenan ini? Tegen-tegenan ini dipersembahkan kepada dewa-dewa yang ada di Gunung Raung, dipuput oleh Balian Gedé dan Balian Penyanding. Tegen-tegenan puniki kantun kalestariang kantos mangkin. Kantos mangkin wewidangan Désa Baliaga ketah kauningin pinaka wewidangan sané pingit. Komang Yuda, Bali TV.